Bien, pues aquí estoy con todos mis amigos. Bien, jugamos contra otras escuelas, nos conocemos más como comuna. Lo siento bacán, así aprendo a jugar fútbol y empiezo a practicar. Se ve entretenida porque aparte de jugar contra otra escuela, tenemos la oportunidad de competir y hacer nuevos amigos en la cancha. Si tienen la oportunidad, que vengan, va a ser una experiencia inolvidable. Que es bacán jugar y lo sirve a todos. Sí, para que se entretengan y no se aburran en la casa.